Armsad sõbrad, mina sain tänaseks ülesande rääkida meie kooli igapäevasest elust. Teisisõnu selles siis, kuidas meil asjad tegelikult käivad. Tegelikult küll siis lihaks, sõna lihaks saamisest, sellest, kuidas Jumal on igapäev meie keskel ja kuidas me sõna täidame oma olemise, otsuste ja tegemistega. Üks meie õpetaja on öelnud, et tema jaoks on meie kooli olulisemaid märksõnu koos tegemine. Minu ettekanne on ka sündinud õpetajate koostöös. Nagu Liivika rääkis, on meil igal neljapäeval õpetajate kolleegium ja ühes sellises kolleegiumis omavahel arutasime, et milles väljendub meie armastus ja millised on meie kooli kõige olulisemad rõhuasetused. Praegune ettekanne on kokkuvõte sellest arutlusest. Alternatiivina pakun ma teile teist ettekannet, mis on võimalik, et palju ausam ja vahetum, ja selle aitas mul kokku panna meie kirke ja noora isa Sandor Liive ja seda näete siin minu selja taga. Kogu meie elu ja koolielu sisu on kohtumine ja kohtumise ootus. Apostel Paulus ütleb, praegu me näeme aimamisi nagu peeglist, siis aga palgest palgesse. Kristliku pedagoogika aluseks on Jumala kuju nägemine igas lapses. Me oleme tänulikud võimaluse eest kohtuda kogu aeg palgest palgesse. Me anname endale aru, et meie töös õpetajatena ei ole kõige olulisem õpetada matemaatikat või emakeelt või muusikat. See on ka hästi tähtis ja ometi kõrvaliselt tühine. Palju olulisem on toetada seda, et lapses saaks tulla ilmsiks Jumala kuju, praegu ja täiskasvanuna. Paraku näeme, kuidas me ise vahel seda tegelikult oma rikutuses hoopis hägustame. Ja siis ei ole muud rohtu kui palve. Juba korduvalt on öeldud, et palve saadab meie kooli elu pidevalt. Nii on. Üks õpetaja palus eraldi rõhutada, et tema jaoks oli nii suur elamus, kui ta mõistis, et me päriselt ka igal koolipäeva hommikul palvetame iga töötaja, isa, ema ja lapse eest nimeliselt igal hommikul. Ometi ei ole see ainus palve, mis päeva saadab. Ma olen korduvalt olnud õpetajate omavahelise arutelu tunnistajaks, kui on räägitud kas mõnest murest lapsega, mõne situatsiooniga, tunniga, kuidas see arutelu lõpeb kokkuleppega, et palvetame. Ja kui Liivika ütles, et mitte kõik meie õpetajad ei ole ju kirikliku taustaga, siis uskuge või ei, nendega juttu ajades lõpeb see samamoodi, lihtsalt sõna on teine. Seal lõpus on selline tõsine lootusrikas püüame. Ja ma arvan, et see kõlab palvena veel paremini ja veel täpsemini kui mõni muu palve. Palvet kannab armastus. Minu ettekande teema ja minu ülesanne lubab mul öelda seda intiimset asja, et me päriselt armastame iga oma õpilast.
Veel 5 aastat tagasi, ka mina alustasin õpetajana alles Püha Johannese koolis, oli see minu jaoks täielik müsteerium, kuidas on võimalik õpetajal armastada iga oma õpilast. Täna ma tean, et see ongi müsteerium. Nii nagu lapse sündimisega kingitakse emale tohutu armastus oma lapse vastu. Täpselt samal moel täidab koolimaja iga uue õpilase saabumisega, iga uue klassi vastuvõtmisega tohutu uus armastus. Ja edasi on see armastuskingitus, mis on usaldatud meie kätte. Siis me saame õppida, kuidas seda hoida. Meie kooli õpetajate laste vahel on lähedus. Ka füüsiline lähedus. Me teretame igal hommikul kättpidi ja tavaliselt kallistame ka. Me teeme pai. Kui laps nutab, siis me võtame ta sülle. Miks peaks koolis nutma? Ka meie väga rõõmsas koolis on selleks rohkem kui 1 000 000 põhjust. No, näiteks, et ema ei saagi hommikul kooli jääda, vaid peab tööle minema. Või teadmine, et isa sõidab õhtul 8 päevaks komandeeringusse ja see igatsus on juba kohal. Või see, et öösel on surnud hamster või merisiga. No, siis nutab terve klass ja tavaliselt õpetaja ka. Või õnneks on ka lihtsamid asjad, noh, ma ei saa mitte midagi aru või ma ei tea, kus järg on. Ja siis ikka ja alati on üks ja see sama rohi, mis aitab ka kõige suurema mure puhul. See on vaikselt süles kössitamine ja siis uue töö juurde asumine. Tüdrukute klassi õpetajana olen mõelnud, et kas pole need pisarad parimaks kasvulavaks ühele noorele naisterahvale. Juba esimese klassi sügisel nägin korduvalt, kuidas teade nutmisest levis nagu õrm tuule õhk üle klassi ja kohe oli nutjad kallistamas hulk armastavaid õekesi. Ma arvan, et see on nii oluline, et naine oskab olla pisarate juures ja oskab trööstida. Me hoiame oma koolis kodust õhkkonda. Meie Eevakene, kes on siin kõik nii imeliseks ja koduseks loonud, teeb seda sama koolis. Ta hoolitseb, et ikooni ees oleksid alati värsked lilled, et õlilambid põleksid. Siin ja seal on kaltsuvaibad. Meil ei ole ühtset suurt koolikella. Tunni alustab ja lõpetab õpetaja ise väikese kellukesega klassis. Meie uue lennu vanemad olid nüüd kevadel omavahel arutanud, et see ei ole üldse koolimoodi. See on nagu kodu. Me ise tunneme täpselt seda sama. Ja arvatavasti selle koduse õhkkonnaga oleme me saanud luua väikese koolitunde. Üks õpetaja ütles, et tema arvab, et me oleme sellega kõik juba täiesti ära petnud. Ja et kui meil on juba olemas 12 klassi ja suur koolimaja ja palju lapsi, et ka siis valitakse meie kool oma lapsele selle põhjendusega, et see on väike kool. Me oleme hoidnud ja loodame, et seda õnnestub edasi hoida. Et erakool ei oleks võrdlusmärgiga jõukate kool, võrdusmärgiga jõukate kool. Meil puudub eliidi mentaliteet, et ainult kõige ilusam või kõige parem on hea. Üks meie ema ütles, et talle meeldib meie kooli juures kõige rohkem see, et ta võib oma lapse rahuliku südamega saata kooli ka nõelutud retuusidega. Me arvame, et kõige parem on lapsel kasvada õppida rahulikus ja turvalises keskkonnas. Sellepärast on meil pingerea vaba kool.
nagu öeldud, meil ei ole numbrilisi hindeid. Meil on skaalavaba sõnaline tagasiside. Me ei võrdle õpilasi. Me ei teata pärast kontrolltööd, et kelle töö oli kõige parem. Me ei jaga spordipäeval diplomeid. Me taotleme seda, et laps võrdleks ennast ainult ise endaga. Näeks, mis on vahepeal toimunud, mõtleks, miks see nii on ja oskaks seada suunda edasi. Meie õpilased on ära õppinud selle, kuidas ennast talitseda ja kontrolltöid kätte saades ei ole klassis hõikeid, et oh, mul oli kõik õige või mul ei olnud ühtegi viga. Sest nad mõistavad, et ühe rõõm ei tohi tekitada teisest tunnet, et ta on kuidagi vilets või halvem. Veel olulisem on see, et hoida tagasi üleoleku tunde tekkimist. 2 aastat tagasi rääkis üks inimene, kes oli palutud ühele meie kooli lapse sünnipäevale mänge organiseerima, et ta pakkus välja ühe hästi toreda võistlusmängu, mida alati tervitatakse suure vaimustusega. Ja siis meie tüdrukud jäid kuidagi niimoodi vaikseks ja tõsiseks ja palusid, et aga et kas tohib nii, et me mängime seda mängu nii, et ei ole võistlus? Ja nad olid valmis isegi auhinna oma vahel ära jagama. Seda sama fenomeni olen ma näinud siis, kui nad mängivad 2-3 kesi. Mingid äraarvamismängud või asjad, siis kogu aeg jälgitakse, kuidas kellelgi läheb ja antakse vajalike vihjeid. Meie kooli kodukorra võib tõesti kokku võtta Aatose Vaga isa Siluani mõttega minu vend on minu elu. Kui midagi juhtub, on mingi olukord tunnis, keegi vastab valesti, midagi kukub, siis teised ei naera. Ja kui see ka juhtub, siis õpetaja rahulik eeskuju lõpetab selle. Laste suhete heaks me teeme teadlikult tööd. Esimeses klassis, ka teises, kolmandas juba vähem, me vahetame pinginaabreid igal nädalal. Seda selleks, et sõprussuhted tekiksid kõigi klassikaaslaste vahel. Meie vanemad on imeliselt arvestanud meie palvega, et kui soovitakse lapse sünnipäeva pidada ja kutsuda sinna ka klassikaaslasi, et siis kutsutakse kas kõik või ainult vähemus. Sest kui kutsutakse enamus klassist, toob see väga palju valu neile, kes on kõrvale jäänud. Me märkame suhteid, me ausalt laseme lastel ka ise neid kujundada ja ise nendega hakkama saada, aga vajadusel toetame. Selleks annab hästi hea võimaluse see, et meie klassi õpetajate töölauad asuvad klassis. Ja nii me saame olla laste juures ka ainetundide ajal, vahetundides ja lapsed tunnevad seda. Nad aduvad midagi. Et keegi on nendega, keegi hoolib, keegi märkab kogu aeg. Ja armastades me märkame. Armastades räägime me ühtse tervikuna, nii ühest klassist, ühest koolist. Meie kooli lemmik valem on 1+1+1+1+1+1 võrdub 1. Ja selles valemis tuleb tähele panna igat liidetavat ja seda terviklikku summat. Üks meie õpetaja imestas meie kooli tööle tulles, et teil on siin kõik lapsed erilised. Ja see tõesti nii on. Kõik lapsed ongi erilised, aga seda näeb ainult siis, kui neid tähele panna. Samal moel on eriline meil iga õpetaja. Alguses oli minu jaoks isegi harjumatu, millise läheduse ja millisel viisil jagati omavahel hoolimist. Tänaseks on mu jaoks täiesti enesest mõistetav, et ka kõige argisem
ja asjalikum kiri mailboxis algab pöördumisega armas ja lõpeb kallistusega, paiga või truuduse vandega. Meie õpetajad võtavad kanda üksteise koormaid. See on käitumises väljenduv armastus, märgata ja astuda toeks igal võimalikul hetkel. Olgu siis konkreetse nõu või jõuga, julgustava pilguga, mõne väikese naljaga, müksamisega, kallistamisega või nii, nagu Eveli tüdrukute töödest kuulsime, lugesime, kui üks tüdruk kirjeldas mängimist vennaga, kui vahel saab haiget, et siis vahel ma ütlen talle, aga vahel ei, tead sa. Ja meie pered on erilised. Me õpetajatena tunneme ennast kogu aeg hoituna. Meie peredega on võimalik teha igapäevast koostööd. On võimalik pöörduda, kui on vaja mingit ainelist abi. Arvutuspulkade jaoks oli vaja karbikesi. Poes olid nii kallid. Üks ema palus töö juures kokkadel koguda. Või karppe, ilusad lillelised. Nüüd on kõik olemas. Me saame nende poole pöörduda, kui on mure mõne teemaga, mida kodus oleks vaja rohkem õppida. Nemad pöörduvad meie poole, kui laps on rääkinud kodus midagi, mis paneb muretsema siis ükskõik kas vanema või lapse. Et me tõesti suhtleme kogu aeg, sest ilma suhtlemiseta ei saa olla koostööd. Koostöö tipp saavutuseks on meie igakevadine perelaager. 2 päeva telkides, kus kõik vanemad on oma lastega kohal, hoolimata ilmast, hoolimata kaugusest ja see on nende enda korraldatud. Kui meil on isadepäeva kontsert, on kohal ka emad ja vanaemad. Emadepäeval ei puudu isad ja vanaisad. Meie perekonnad on erinevad. Meil on väga palju perekondi, kellel puudub religioosne enesemääratlus. Väga palju on erinevatest kirikutest, isegi erinevatest religioonidest. Aga olenemata, kus nad on, me mitte kunagi ei sea kahtluse alla seda, mis räägitakse kodus või mis toimub kodus. Ka meie usume Tammsaarelikult tööjõudu. Ja me teame, et tööga jõuab armastuseni, kui selle kõrval on palve ja kui töö on õnnistatud. Isa Sofroni ütles kord oma ülikooli lõpetavatele vaimulikele õpilastele, et palvetage nii, nagu teist endast ei sõltuks mitte miski. Ja tehke tööd, nagu kõik sõltuks sellest. Meie koolis õpivad lapsed tööd tegema. Meie koolipäevad on väga tihedad. Meil on palju õppekäike. Lisaks loodusele käime me muuseumites, kontsertitel, näitustel, teatris. Meil on väga intensiivne võõrkeele õppe. Esimesest klassist alates on meil 5 tundi nädalas inglise keelt, alates teisest klassist lisandub 3 tundi vene keelt. Ja nagu te eile kuulsite sellest videoklipist, mida õhtul vaatasime, pärastlõunal vaatasime, siis sellest veel ei piisa. Lapsed tahaksid lisaks prantsuse keelt, itaalia keelt, soome keelt. Me peame väga oluliseks oma kogemust õpetada 2-keelseid lapsi. Ja me oleme õnnelikud ja tänulikud, et vähemalt vene keelt on meie koolis võimalik õppida ka emakeelena. Sest me arvame, et iga lapse identiteet, ka rahvuslik identiteet, on tohutu aare. Me usume sõnasse ja sõna kujundavasse jõusse. Ja me väga püüame toetada seda, et meie lasteni jõuaks hea ja kvaliteetne sõna. Me alustame tunde luuletusega. Esimeses teises klassis on see täiesti süsteemne. Ühtese ja sama luuletust loetakse nädal 2-3. Esimene kord loeb õpetaja ette, siis mõtestatakse. Teisel päeval
loevad lapsed juba, proovivad kaasa lugeda ja kolmandal päeval on see neil peas. Meie lapsed loevad palju raamatuid. Me ise loeme neile ette. Nagu juba Liina ütles, lõunasööki ajal loeme neile muinasjutte. Selleks, et järgida õigus kloostrite traditsiooni, kus ihuliku toidu kõrvale pakutakse ka vaimutoitu, lugedes ette pühakute elulugusid või teoseid. Ja me kuulame palju. Vaikuse kuulamise annavad meile hommikupalvused. Üksteise kuulamise tundide kõrval näiteks meie kultuurifestivalid, mis toimuvad 2 korda aastas. Sageli käivad meil külalised, küll projekti tagasi kooli raames, küll lihtsalt tähtpäevade esile tõstmiseks, räägivad meile oma tööst või muudest olulistest teemadest. Ja meie lapsed on tänu sellele superkuulajad. Ma mäletan, kui me käisime esimest korda, ma arvan, see oli 2. klassis, Eesti Rahvusliku Sümfooniaorkestri kontserdil. Me olime seal vist lausa 2 lennuga. Meie ees istus rida, ma arvan, et gümnasiste kusagil 2. koolist. Ja siis juhtus, et üks meie laps sai täiesti hävitava pilgu osaliseks ühelt ees istuvalt gümnasistilt. Meie Eliisekene hoidis kramplikult käes oma piletit, sest piletit tuleb kontserdi lõpuni alles hoida. Ja siis süvenenud muusikasse hakkas ta selle piletiga niimoodi vaikselt edasi-tagasi mööda oma püksipõlve tõmbama. Nii et see tekkiv vaevu kuuldav sahin kordas Duke Ellingtoni imelise muusika rütme. Ma sain aru, et see gümnasist meie ees oli hoolides juba kontserdi alguses, nähes enda taga sellist kampa mudilasi, võtnud kohustuse aidata meid seda järeltulevat põlvkonda kasvatada, aga mitte midagi muud peale selle õrna sahina tema sekkumist ei vajanud. Ühe viisina armastada ja tähele panna tõid meie õpetajad välja just need nimetatud kultuurifestivalid. 2 korda aastas kestavad need läbi nädala iga päev esimese tunni. Seal võivad üles astuda absoluutselt kõik soovijad. Etteastet ampluaa on seinas seina. Klassikaliste teoste kõrval on põgusad omaloomingulised katsetused, tsirkuse etteasted, teaduseksperimendid ja nii edasi. Imeline on see, et ühtmoodi väärtustatakse või imetletakse kõiki neid etteasteid. Kõige hullem irm sellel nädalal on haigeks jääda, sest tahetakse olla kohal. Õpetajate ainus ülesanne on seal hoida piiri esinemisala ja kuulajate vahel, sest meil ei ole lava, meil on lihtsalt seal oma aatriumis. Sest lapsed istuvad seal maas ja see huvi on nii suur, et märkamatult nad nihkuvad millimeeter haaval aina lähemale. Meie aktustel ja kontsertitel esinevad alati eranditult kõik lapsed. Me ei luba siin endale mingeid valikuid. Te saate aru, et kõik on väga hea ja ilus ja imeline. Aga selle sisse käib ka see, et aeg-ajalt meil tuleb lahendada probleeme. Uurida, mis juhtus, aidata mõista, tõlkida, miks keegi nii või naa ütles või tegi. See on võimalik ainult siis, kui me õpetajatena näitame, et me suhtume tõsiselt, isegi murelikult. Aga me ei ole pahased. Kui laps tunneb, et tema tegu ajab mind paanikasse, tunneb ta, et ta on hakkama saanud millegi pöördumatult kohutavaga. Kas me ise suudaks uskuda andeks andmisesse või meeleparanduse võimalikusesse, kui meie pihiisa meid kuulates endast välja läheks? Palun vabandust.
Usaldame seda, et enamasti tekivad probleemid kogemata. Ja kui laps midagi vihuti teeb, siis on põhjuseks mingi eelnev asi, mis juhtus kogemata, aga mida mõisteti valesti. Liivika ütles meile kord, et me ei tohi olla hukkamõistjad. Peame olema õigeks mõistjad. Kui ka midagi on olnud, on õpetajate rangus ja kriitika hästi täpne, konkreetne ja lühiajaline. See oli ja on möödas. Õpilasele ei jää kestvat süüd. Me püüame anda kogemust heast ja ilusast. Meie õpetaja Liina kirjutas oma bakalaureuse töös. Igas lapses on vajadus leida oma eksistentsiaalsele olemusele tähendus ning ta tajub alateadlikult, kui suurt osa temast tunnustatakse. Kui laps kogeb, et temast nähakse midagi enamat, kui ta ise näeb, siis kajastub see soovis anda endast parim. Püha Porfirius on öelnud, et laste käitumisel on otsene seos oma vanemate seisundiga. Kui lapsed on haavunud vanemate omavahelisest läbisaamisest, kaotavad nad jõu ja tahte edasi minna. Nad ehitatakse halvasti üles ja nende hingekojal on oht iga hetk kokku variseda. Laste halvas käitumises on üldjuhul süüdi nende vanemad. Neid lapsi ei aita õpetussõnad, korra nõudmine ega rangus. Vanemate armastus, üksmeel ja hea läbisaamine on see, mida vaja. Me arvame, võib-olla liigse edevusega, et see kehtib otseselt ka õpetajate kohta. Väga sageli näen ma, kuidas klass peegeldab minu seisundit. Üks isiklik näide, palun andeks. Ükskord sõitsin kooli ja kuidagi tuli meelde eelmisel päeval peetud arutelu, mille käigus mulle tundus, et minu aiandusalaseid teadmisi ei hinnatud piisavalt kõrgeks. Täiesti naeruväärne. Aga ma ei tea, kas väsimusest või siis lihtsalt enesearmastusest ja eneseimetlusest hakkasin me seda vestlust enda peas ketrama ja sellest kasvas välja selline tohutu argumenteeriv vaidlus, lausa sõnasõda ja tüli. Loomulikult koolis ukses sisse astudes tulid uued tööd tegemised ja kuigi ma seesmiselt põlesin veel sellest enda tekitatud tülist, siis käitusin ma rahulikult, naeratasin, tervitasin õpilasi, toimetasin. Natuks aja pärast panin tähele, et kaks tüdrukut läksid omavahel sõnelema. Katkestasin toimetused, lepitasin kõik see korda. Tund algas uus tüli. Vahetunnis järgmine. Ja siis ma järsku sain aru. See tüli minus kestis ka edasi ju. Kui uus tund algas, siis ma rääkisin tüdrukutele, mis toimub. Täiesti otse seletasin. Mõistes ise enda naeruväärsust ja tõesti südames kahetsedes õhk järsku klaarus. Tüdrukud kuulasid mind, olid veidi hämmeldunud, aga ma nägin, et nad mõistsid ja väga hästi. Me olime jälle kord koos midagi väga olulist õppinud. Kui lapse halva käitumise põhjus on meis, ei aita korra nõudmine ka rangus. Aitab ainult armastus, headuse pedagoogika. Ja samas on nii Kuumen Georgi Šestun meile raamatus mõtisklusi haridusest õigusu valgel südamele pannud, et armastust ei tohi segi ajada pehmekäelisusega või kapriisidele järele andmisega. Siin peame me olema väga ranged nii enda kui laste vastu. Me õpetame läbi eeskuju, kannatlikkust, mõistmist, teiste heaks loobumist. Ja me ei ole siin täiuslikud, tänu Jumalale, sest kuidas muidu saaksime me olla eeskujuks tunnistades, kahetsedes, andeks paludes ja ennast parandada püüdes. Me arvame, et meil on väga hea kool. Ja samal ajal
tunneme väga selgelt enda nõtrust ja näeme, kui palju meil on vaja veel teha tööd, et muutuda paremaks. Vahel on kohutavalt raske. Pühtitsa Jumalaema uinumise kloostri Kuumen ja Varvara olla öelnud kloostrielu kohta, et kui inimesed teaksid, kui raske siin on, ei tuleks siia mitte keegi. Ja kui nad teaksid, kui õnnis siin on, tuleksid kõik. See kehtib sõna-sõnalt kooli kohta. Õnneks on meil isa Sofrooni nõuanne, seisa kuristiku serval ja kui enam ei jaksa, astu samm tagasi ja võta tassike teed. Suundumus Jumala poole annab meile dünaamika, pideva sisemise õppimise. See on kingitus saada ikka ja jälle uuesti võimalus teenimiseks.